Awˬ nu maˇ yaˇ duˬ, nyi ma haꞈ jaˇ neˇ. Awˬ naˍ hpawˇ chehˇ htaˇ, shu pawˆ shu mehˍ te, ponˬ tuˬ awˬ hpawˇ jiˇ a ve, miˬ tcuh coˇ paˍ lo daꞈ ve ceh kuiˬ lo, shoˍ shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ ceh daꞈ sheˍ-oˬ. Htaiˇ leh Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, htaiˇ leh mvuhˇ miˬ yaˇ-oˬ, hk'a lo chehˇ kaꞈ chehˇ, hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ piˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a peu-eˬ bon kanˉ hpo te lo, awˬ nu maˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hpaˇ yaˇ htaꞈ nawˬ ve saˍ baˍ viˉ hkaˆ dawˇ sha cawˬ ve. Ngaˬ meh tcuhˍ hk'a taˇ ve leh hpaˇ ve hteˇ cawˬ bawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'a leh mawˬ ve hpaˇ shu ve awˬ hk'e te ceˇ naˍ. Ngaˬ ma, hpaˇ nyi bawˇ ceˇ ngaˬ. Teˇ g'aˇ ceˇ ngaˬ, teˇ g'aˇ ve htaꞈ k'oˆ te tuˬ ceˇ. Yeˬ hk'e te, ngaˬ meh, ve tuˬ ceˇ mehˍ ngaˬ meh. Hk'a taˇ ve leh hteˇ cawˬ bawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Shaˍ hkuˇ chi kiˇ jaˇ ceˇ mehˍ ngaˬ, yaˇ shehˍ haˉ shehˍ haˉ. Chaw lo. A yiˍ, chi a hiˉ le naˉ, naˉ hk'e tawˆ gaˇ le g'a ma. Eˬ, ngaˬ cawˬ Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ shaˍ bawˇ caˇ hk'e te bawˇ caˇ cawˬ ngaˬ cawˬ. Ngaˬ hui Minnesota chehˇ Laˇ huˍ yaˇ maˬ ceˇ. Chi ve cuˇ paw kiˬ leh kiˬ. Hk'e te heh le pa taw, iˉ te heh laˬ. Eˬ, chi heh le a yoˬ. 15 maˬ ve yaˇ maˬ, 5 fiˉ 5 fiˉ ve. Here we go. Iˉ k'o laˬ bawˇ heˆ. Hk'e te sha taˍ maˇ mawˬ daꞈ. Naˍ meh shaw laˇ. Oˬ, maˇ oˬ, suhˉ ceh k'oˆ geh maˇ chi pa leh. Suhˉ ceh te, naˉ k'oˆ sheˍ leh chi mvuhˇ yaw ceh yaˇ nehˬ nyi tehꞈ kaꞈ ceh bawˇ yaˇ ma. Haˉ g'a law leh law leh. Eˬ, awˬ yaw law mehˍ. Mvuhˇ awˬ hkiˇ piˍ ceh maˇ laˬ. Awˬ ceh nuˇ hpawˇ awˬ lo, nuˇ hpawˇ awˬ pawˆ hk'aw, awˬ hkiˇ piˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ ve hu, teˇ g'aˇ ve mehˍ pawˆ lehˬ, shawˍ hu chehˇ g'uiˇ, shawˍ hu chehˇ g'uiˇ hpaˇ oˬ. Ngaˬ hk'a ce maˇ lo hkanˍ tcuh paˇ e. Ngaˬ co hk'a ce, ngaˬ co, oˬ, hk'a k'ai hpehꞈ ve la hpaˇ te a ne. Ngaˬ teˇ chaw dawˇ yaˇ mehˍ. Chaw, heˆ chaw, chaw sha ceh tuˬ la heˆ. Heˆ chaw, ngaˬ meh chaw paˍ hkiˬ a nyi a, sha teˇ g'aˇ leh hpehꞈ k'o k'o teˇ mehˍ pehꞈ a. Yawˇ zuhꞈ maˇ hk'aˬ jaˇ maˬ chi laˬ la leh, yawˇ lo a miˇ ha yawˇ sha teˇ g'aˇ k'o a law, hk'e te leh, awˬ pa naˍ maˇ naˍ maˇ shiˍ la nawˬ ve hk'e nawˬ k'oˆ e. A htoꞈ naˍ maˇ shiˍ ce. A htoꞈ naˍ maˇ shiˍ te ve nawˬ g'a mehˉ te leh, ngaˬ chaw hpehꞈ k'o k'o ce ngaˬ hpehꞈ k'o te yaˇ. Mehˬ k'o ngaˬ ce mehˬ g'a na, nyi hpaˇ ngaˬ paˍ hkiˬ na ceh la mehˬ. Hk'e te te le teˇ pun na ca yuˬ. Yaꞈ k'aw hiˉ k'o te ve htaꞈ ngaˬ ve moˍ nehˬ chi teˇ g'aˇ leh pehꞈ jaˇ ce mehˬ ngaˬ meh chaw. Awˬ hkawˇ peꞈ ceh ce. Hk'a bawˇ heˍ ce ngaˬ he. Oˇ ve awˬ hkawˇ hk'a piˇ leh, suhˉ taˇ tawˉ leh hpehꞈ leh taˍ ve k'o ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ve moˍ hk'aw leh chi hk'e te hpaˇ-oˬ, k'o ceˇ mehˍ. Ngaˬ chi lo shaˍ buiˬ taˇ k'o teˇ, mehˍ, shaˍ teˇ g'aˇ leh taˇ k'o ceˇ. Ngaˬ meh chaw Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ yaꞈ bawˆ leh g'a leh shaˍ yaꞈ caˇ ceˇ mehˍ. Laˇ huˍ shiˍ baˬ laˬ, shaˍ yaꞈ caˇ ceˇ. Chi hk'e taw dawˇ kiˬ laˬ cawˇ hpaˇ ngaˬ hui. Teˇ pawˆ tiˉ maˇ la ve yoˬ. Hk'e le mvuhˇ ca taˉ tuˬ yaˇ k'awꞈ k'awꞈ caˇ. Hk'e le chaw yaˇ k'awꞈ pon law e. Naˉ naˉ naˉ, naˉ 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 naˉ, naˉ naˉ hpu shaˍ, zuhꞈ ba chehˇ awˬ pa law. Yehˬ ngaˬ le sheˍ leh, a cuˇ chi tiˉ ca naˬ kehˬ tiˉ ve jaw. Ngaˬ ve chaw hpaˇ-oˬ, teˇ pawˆ tehˇ g'a mehˍ. Nyi gaˬ chi le a ve, awˬ pa law k'oˆ le. Ha lu, chi chi ve jaw caˇ. Ngaˬ hk'e maˇ hk'e la nyi kiˇ kiˇ hpawˇ nyi ma shaˍ yaw yaw e. Hk'a ciˇ hpeꞈ te leh, maˇ bawˇ yaˇ hk'aˬ mawˬ chaw geh yaw paˇ ce maˇ hk'e chaw teˇ chi yaˇ leh, teˇ chi shehˆ yaˇ awˇ yaˇ ceh g'a ve. Oh my goodness. Teˇ pawˆ lehˬ, cawˇ ve laˇ. Laˇ maˬ guˇ te hk'e maˇ laˇ maˬ guˇ, laˇ maˬ guˇ te. Neˇ, nawˬ maˇ geh lehˬ, ngaˬ maˇ hk'a cawˇ g'a nawˬ maˇ cawˇ ve ma. Yawˇ maˇ sheˍ, pa cuˇ yawˇ shaˍ g'aw ve lehˬ, pa cuˇ mvuhˇ g'a dawˇ yuˬ chehˇ law hk'e te naˉ nawˉ k'awꞈ geh g'a jaˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ. Hk'e te hpaˇ la suh sheh shaˍ maˇ sheˍ. Maˇ shiˍ la, yawˇ yaˇ la paˇ ceh maˇ maˇ te la. Nawˬ kaˇ sheˍ e, ngaˬ maˇ kaˇ. G'a yeˇ ngaw peuˬ ce yehˬ leh, awˬ g'i shaw ve hk'a peꞈ. Yawˇ maˇ yaw ma, yaw ma, yaw maˇ yaw sheˍ shawˍ sheˍ shawˍ kaꞈ maˇ nawˬ ve leh, hk'e te ngaˬ shaˍ yaw ve paˇ yaw mehˍ, a na yeˬ ngaˬ htaˇ la kuˬ yaw ma. Chaw maˇ k'oˆ chehˇ mawˬ yaˇ leh yaw, hk'e te ngaˬ mawˬ law. Hk'e te chaw k'oˆ leh sheˍ ngaˬ. Hk'e kaˇ cawˇ kaꞈ te tawˇ ve mehˍ. A yaˇ iˉ ceh mehˍ. Awˬ yaˇ nehˬ, a ciˉ awˬ nyi ma kuˬ hkanˇ laˇ. Awˬ na teˇ hu ngaˬ te maˇ kaˇ la ngaˬ. Awˬ na teˇ tawˍ maˇ, awˬ na teˇ tawˍ maˇ taˇ maˇ maˇ. Maˇ shaˉ teˇ kiˇ lo ve maˇ mawˬ hpehꞈ ngaˬ. Teˇ pui a jaˇ ve hpaˇ-oˬ, teˇ pui a jaˇ ve. Hk'a gaˇ chaw mawˇ pa cuˇ a, yawˇ taˍ gaˇ yaw leh taˍ k'oˆ yaw ve. Ngaˬ taˍ gaˇ yaw. A yiˍ chehˇ leh maˇ hehnˇ la maˇ ngaˬ liꞈ kaꞈ hehnˇ paˇ maˇ. Maˇ g'aˇ te maˇ g'aˇ faiˇ yaꞈ kaꞈ-oˬ, yawˇ maˇ cawˇ. Eˬ, hk'e te hk'e leuˬ taˇ peꞈ. Hk'aˬ hk'aˬ yuˬ la liꞈ nyiˇ geh la la. Awˬ nu ma sheh yaw naˍ ve. Awˬ nu ma yaˇ tuˬ, nyi ma haꞈ jaˇ mi. Awˬ naˍ hpawˇ chehˇ htaˇ, shu paw shu mehˍ hpehꞈ, ponˬ tuˬ awˬ hpawˇ jiˇ a ve, miˬ tcuh coˇ paˍ lo daꞈ ve ceh kuˬ lo, shoˍ shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ chehˇ taˍ sheˍ-oˬ. Htaiˇ leh Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, htaiˇ leh mvuhˇ miˬ yaˇ-oˬ, hk'a lo chehˇ kaꞈ chehˇ, hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ piˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a peu-eˬ bon kanˉ hpo te lo, awˬ nu ma yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hpaˇ yaˇ htaꞈ nawˬ ve, saˍ baˍ viˉ hkaˆ dawˇ sha cawˬ ve. Shaˍ bawˬ ngaˇ hkaˇ k'ai leh hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ puiˉ laˇ, g'a yuˬ kaꞈ maˇ miˇ leh hpaˇ daꞈ sheˍ-oˬ. Awˬ hkehˉ maˇ hpu leh suhˉ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ shiˍ, paˍ kuˬ pawehˇ hawˉ leh chi htaꞈ taˇ laˇ. Htaiˇ leh Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, htaiˇ leh mvuhˇ miˬ yaˇ-oˬ, daꞈ ve mvuhˇ miˬ hk'aw nawˬ mehˆ cawˬ piˇ, meuꞈ hk'awꞈ maˇ hk'awꞈ g'a veuꞈ g'a caˇ beuꞈ piˇ-oˬ. Awˬ nu ma yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hpaˇ yaˇ htaꞈ nawˬ ve, saˍ baˍ viˉ hkaˆ dawˇ sha cawˬ ve, saˍ baˍ viˉ